times 2. Mungondipasa ndalama imene tinagwirizana basi. Look here, tadekha. Nkhani ndino kuti ungovomera zimene ndikufuna, ndikupatsa ndalama zambiritu, wandimva? Sindikufuna ndalama zambiri, mungondipasa ndalama imene munene zoti ndigwire ntchito, mundipatse. Iwe tiuluke, ndiwe mkazi. Ndanena kuti musandigwire, mwamva? Tandisiyeni, musandigwire. Tandipaseni ndalama ndizipita. Siyeni, tandisiyeni apa. Agogo, phale. Kantungire kaye madzi akumwa. Iyi paja ndinayiwala zoti simutha kudya musanayambe kumwa madzi. Osamayiwala. Agogo, ndizipita bwanji? Ndingambochedwa, nthawi yatha. Basi, muthu womapita. Basi, ndikupitatu agogo. Bye. Komatu kumapumako kuwerengako. Agogo, ndizapuma kuwerenga maloto anga akazakwaniritsidwa. Maloto? Eya. Otani? Mwayiwala kale? Paja ndakuwuzani kuti ndimafuna ndizakhale mtolankhani wodziwika dziko lonse. Mwana wanga, umadziwa kuti zimatheka zimene ndi anthu achuma okha? Ife ndi umphawi wathu tingazikwanise? Agogo, ntchito ina iliyonse imakwaniritsidwa malingana ndi chitsimikizo chake. Maloto anga azakwaniritsidwa one day. Azoona, adzakwaniritsidwa. Eya agogo, azakwaniritsidwa. Usiku wabwino, eh? Chabwino agogo, inenso ndingowerenga pang'ono ndizigona. Jumbe, jumbe, eh? Tasha. Anzathu, kuwala kumeneko. Iwenso kuoneka bwinolo. Pulipulitu. Kodi sunasiya nthabwala? Muli yani menewo? Ndatenga chimanga. Ndi anti ndimati mundigereko ndalama yakuchigayo. Ukanadziwa amene ndapsera panopa. Oloko yobola ndilibe pano. Auzeni agogo anuwo akupase ndalama yakuchigayo. Agogo ngati amasowa ndiye panado enieni ndiye angapezeke ndiye kuchigayo. Amwali ndeka kasiyani nenso ndilibe ndalama. Ndiye zindivuta. Upita mawa basi. Jumbe. Pang'ono kaye. Tenge imeneyo inayokonjezera chimangacho. Zikomo kwambiri. It's okay. Anti ndiye basi ndizipita. Basi magesi angambozima. Hey! Ajumbe. Kuyang'ana kumene kubwanji. Maso alibe mpandalo. Koma zanyanya. Ameneyi ndi mwana wa malemu akulu wako. Lukia. Ameneyi. Oh. Akulu atsikana pano. Tasha. Ameneyi tunditenga. Uzikhala serious wamva? Ndi mwana alo ameneyo. Umwana amene akuonekeramo ndi mwana amene osakhwima pa mchombo. Tasha. Kakhalani serious nanu. Tasha, ameneyo nditenga. Ukangoti wapangisa kuti zitheke. Uwona zimene nditakuchite. Siya macheza Jumbe. Kamwana kakung'ono ngati kamene kaja. Ayi. Tasha. Tasha, ogula mayunitsi. Ya mayunitsi imene. Jumbe, uli serious koma? Tasha, ndimukwatira mwana wakoyi, Lukia. Wamva? Ndipo pange zotheka ndiweyo. Osadandaula, ndikoza. Wachiona ichi? Sichikukhala bwino. Bwanji kodi? Umanthetha chifukwa chani kodi? Wayala kuti ndi ndalama zako? Sindizifunanso ndalamazo. Ndinagwira ntchito yaulere basi. Iwe ukangovomereza kukhala chibwenzi changa m'mudzi munomo. Ukhala mtsikana amene suzisowa zinthu ayi. Lukia. Musandigwire mwamva? Zomwe Mulungu amatipasa kwathu zimandikwanira. Okay, Lukia. Ukudziwa chani? Saizi ngati yakoyi m'mudzi munomo ali ndi dzibwenzi. Ndiye. Iwowo ndinewo. Ineyo ndioneka ngati iwowo. Umudziwa ndiwe mkazi woneka. Musandigwire. Lukia nawe ukhanga ndiwe mwana bwanji. Mmene ndionekera ine ndioneka ngati saizi yanu. Ndioneka ngati saizi yanu. Lukia, come on. Come on. Ndikuti musandigwire ine zopusa ndimadana nazo. Iwe ndiwopuse we. Chitsiru cha munthu ndithana. Zona ndiye mungamafusira kamwana kapyu ngati kamene kaja. Azimaya saizi yanu simukuwaona mmakukamu. Ori mukhoza kuwafusira. Fusira mwana wake utiyo. Mamuzi oti chani ndiyo mwana uja. Sindikuzidziwa lini. Sikuzidziwa ndiye kuti chani. Sindikuzidziwa. Sikuzidziwa ndiye kuti chani. Chinje makanda iwo ndimvetsere. Ndikuti ndimvetsere. Ndikadzangomvaso kapena kukuona. Ukufusira mwana uja. Ndidzakuonetsa. Udzaona pole weyo. Ndiyuka ndizipita basi. Ndaulisingaso njira. Ndiwe mzibambo wapusewe. Udakhala kuti ndiwe munthu wanzeru. Bwezi ukafusira azimaya saizi yako. Iwe ndiwe wapuse we. Wapusa ndiweyo. Chokumenyana wava. Kumenya ndani? Mwazumulako ndi Chitsiliwe. Chokumenyana wava. Ndinakuwuzani nyani zokhuza pazuwa apa mayini. Iyi inu tandisiyeni ine ndimakonda dzuwali. Sinakuwuzani musapakhale pazuwa inu. Chifukwa inu simmavu. Ine ndimalikonda dzuwali. Oh, mukazangodwalesa zandikhuze. Zangomutenge mwana wanu mwamuna ayo chipatala singopitse chipatala zochipota dala mwamvera. Chabwino zizakhale chonchi. Okay chabwino. Agogo wanu ndi chonchi. Ine ndinatopa zowalesa kukhala padzuwa. Oh. Koma ana inu mukula muzaziona. Mwina muru mulisabwa afuna zipyeti zuwa. Mwina aditi. Mwawina inu. Okay. Look here. Katundu wako uyo. Muli chani? Tangotsegulani muone apa. Iye amayi mwandigulira? Zako zonsezo. Wazikonda? Ndazikonda kwambiritu. Okay, upite ukayetse nyumbamo ngati sizikwana bwerazo ndipite ndikabweza. Ah, zindikwana poti zichitaoneka kuti ndi size yanga. Tangopita mukaone uko. Amayi, kaya muzothera ndipite nyumba kwanga. Ayi zikomo. Bwanji agogo. Ah, zili bwino. Ndachene. Ndapeza zovala ku trip ndinalibetu. Mayi ako lero kukhala kugula zovala zatani. Kaya agogo. Kaya tiziona. Dzina langa ndine Tadala Mwale. Mimba mwana amene ndinatenga ndili standard 8. Makolo anga atandilephera kundilipira ndalama school fund. Ndiye nditakumana ndi Salanga. Tadala. Ukunika kukhumudwira chifukwa chachani? Anditutsa mkazi futi sinapereke ndalama school fund. School fund. Okay. Paja ndalama zingati? 25. 2500. Alright. Sabandauli. Chabwino sana. Undipeze kunyumba. Chabwino sana. Ndikupasa ndalama ngene. Wafa. Basi. Usachita kuthokoza motero. Wayenera kuthandizidwa. Umvesa? And moreover, Tadala, you know what? Iwetu ndikukongola kwambiri. Tasiya zasalasalazo. Sasala nkusukulu konkucha. Dzinanga ndi Austin. Just call me Austin. And moreover, you are so beautiful. Look at your body. Sir, bwanji. Tadala. Sir, msindikire. Tadala. Sir, Ero ndi mmene zinakhalira kuti mtenge mimba mwana ameneyi. Tinene kuti aphunzitsi amenewo alipobe akadaphunzitsa pa sukulu imeneyi. Ana akalipobe. Dzina langa ndine Samida Phiri. Sukulu ndinalekeza form 1. Mimba ya mwana ameneyi tinapatsidwa ndi bambo anga ndipeza. Madala ndijanji. Madala ndiwonde madala. Madala ndi mwana wanga madala. Mwamgwiririra mwana mwampera ufulu mwampatsa mimba. Samida ukulira chani? Ndikufuna transport dzipira mudzi kwa gogo. Ndeweyo nkhani ya transport ndimene ukulirira mkulukuluwe zoona. Sindingakwaniseso kukhala kuno ine. Chondamai. Tasiya kulirako. Mangundipasa transport. Tasiya kulirako nduze chimene ukufuna. Tasiya kulira nduze. Samida. Samidewe. Amabungwe muloelele. But even telling the mother kuti abambo alidani ndipo ngakhale ukandipoteka abambo amayi wanali atokwadani ungakutumira abambo polisi. Komanso kuti teteizela. Amabungwe mulowelele. Makolo mutenge mbali. Potesa nchirirwe wankanzau. Komanso kurirerezera. Mwamgwiririra mwana mwampera ufulu. Mwampatsa mimba mwana mwampera tsogolo. Mwamgwiririra mwana kumpera ufulu. Mwampatsa matenda mwana. Usielekeze kuwa. Madala bwanji. Madala sibwino choncho. Hapini ndishani. Iwe Samida ndishani. Ino hapini ndishani. Ndisimene mapanga ndikachoka. Ndisimene mapanga. Usadusa simene. Ndisimene mapanga ndikachoka. Ndisimene mapanga. Iwe Samida. Ndisimene mapanga ndikachoka. Ndisimene mapanga. Mapanga jani no. Mapanga jani. Iwe Samida. Ondosa bwino bwino simene mapanga. Mama ndisimene mapanga ndikachoka. Ndimene zinakhalira. Kunyumbako banja la amayi ako ndi abambo ako lilipobe. Lidatha. Dzina langa ndine Shakira Wasiri, sukulu nnasiyira form 1. Pa nthawi imene bambo anga anamwalira. Mayi anga akakanika kundilipirira school fees komanso kundigulira zipangizo za ku sukulu. Ndiye ndinapita kwa anzawo amalemu bambo anga kuti akandithandize ku school fees. Nditapita kumene kuja zinapeza kuti anandigwiririra. Shakira, you know Shakira, you're such a beautiful girl. Shakira, you know Shakira, patiko pasipani, palibe chinthu chaulere, mwamva? Ineyo ndi abambo ako, tinene pachinzake kwambiri, koma padziko pano zinthu zinasintha. Ineyo singakukupasa thandizo mwaulere. Ikakhala nkhani thandizo ngani ake zikhala imene. Zona na ukhala bwanga ndipanga tswere munthu waipa ino. Sindatha kupirira Shakira. You're beautiful. Paja umafuna ndalama. Ndawonjezerakonso ndalamaso. Ndamatanizo ndakali munthu waipa ino. Oh, ndakhala munthu waipa pano pano. Sumafuna ndalama? Thandizo. Ndalama zikuvuta kwambiri. Ndikutola ndalama zanga. Ntuluke. Chisekoncho tsegula. Get out. Tuluka. Shakira. I said get out. I said get out. Pakupita pa nthawi ndinapeza kuti ndine mimba. Komanso ndinapezeka ndi HIV. Ndiye tine kuti inatsikana muli wokonzeka kubwereranso ku sukulu. Ine thandizo litapezeka nkhoza kubwereranso ku sukulu. Samida. Ndimafuna nditabwereranso ku sukulu, komano vuto ndi mwana amene ndili naye. Ndimasowa munthu oti angathe kundisamalira, chifukwa choti mayi anga anandikwiyira pa nkhani imene inachitikayi. Sakhulupirira kuti bambo anachita kundigwiririra mpano ndipatsa mimba. Amaganiza kuti nachita kugwirizana ndi bambowa kuti tizipanga zimenezi. Ndiye munthu atapezeka ondisamalira mwanayo, ndingathe kubwereranso ku sukulu. Ine ndi khumbo langa kubwereranso ku sukulu. I just want to call the police. Yeah, you have to. Hello, Honorable. Muli bwanji? Ndiri bwino kaya inolemekezeka. Ndikuonera Lumic TV panopa, ndikuona atsikana atatu amene anagwiriridwa ndi abambo awo, wina anagwiridwa ndi mphunzitsi, wina anagwiridwa ndi bambo wina ake, panopa ali ndi ana. Sindizokalikali imene mukuidziwa. Ku Lumic TV? Sinayionera. Kuti mbali imene ndikumva kuti ikuchitika mbali yakwanu komweko. Zikukhala bwa? Ayi madam. Sindizodziwa chilichonse. Ndikupempheni mufufuze mukapeza anthu amene ndikumva kuti mwene kukwatiye Kanama. Kumene kwachitika nkhani zimenezo mukagwira azibambo atatu onsewo nthawi imodzi amangidwa. As you have said, ndekuti ndingopita ku ofesi kuti ndikafufuze nkhani. Atsikana ambiri akumazunzika, akumalephera maphunziro awo, timakamba nkhani za mavuto ambiri, tiyeperanso ngakhale kuchita miti since 17 women goes chifukwa cha atsikana cha umphawi umene utapezeke m'Malawi muno chifukwa cha atsikana amene akulephera kukhala kuzidalira mwa iwo okha. Ndithu ndamva madam, ndamva. Ni nkhani yakalekale kale. Atsikana ana awo mpaka akukhala pansi. Ndiye simungane kuti simukuidziwa nkhani, nanga tikuthandizana bwanji? Tiyesesa kuti anthu oti wasakesake mpaka tiwagwire. Tapangani mwasangasanga mundiuze. Ndipo iwo apolisi angalowesa kuziwa nkhani imene. Anaona kukhala. Ana ngati afika pamene kuti amene ajaso ana amene mwaneyo sasa mwana kuti azikwawo. Zoona. Ndipo ndaja mapolisi amene amakhalira nkhani ngati zimenezi. You know what, Honorable, these things are really happening in our country. And it's going worse and worse. You must do something. Fatana kuti zuwa lisanalowe andiuze kuti kodi ndi chani. And action must be taken. Yes, we need to do that. You know, it's high time we've been saying this. And we would like to protect the rights of our girl child. And when we protect a girl child, we've protected the whole nation. Exactly. Because this child, if it's going to be well economically empowered, and we believe in education is an automatically economic empowerment of a girl child. Exactly. And we need to do that. Luki, apatseni moni anthu. Muli bwanji? Ndili bwino kaya inuyo. Muli bwanjiso? Ndili bwino kaya inuyo mama. Zikomo. Luki, anthu abwera apapawa ndizakuti abwerera iweyo. Koma nkhani yake si yapatali. Anthu abwera kudzafunsira ukwati kwa iweyo. Ajumbala apawa ndi amene akufuna banja. Amabungwe muloelele, magolo mutenge mbali, utetsa mchitidwe wankhanza. Lukia, Lukia tabwera kupita kuti Lukia. Natasha, ndichani akupanga mwana wako? Nese sitikumvesesa. Mese umandiuze zoti unakhala. Ayi basi. Ndikuona ngati mumpezere nthawi yabwino mukhale naye basi. Ndiye kuti tibweranso tsiku lina. Koma osadandaula ndikamba naye ndithu. Koma pepani musatikhumudwire. Lukia ndi mwana wathu tikhala naye basi. It's okay. Osadangawa. Osadangawa yayi. Zimakhala choncho masiku ayambirira. Khala mwana wamasiye, ulisana jide kufuna. Inu mlele niye mwamtendele, chomwe akusowa mchikondi. Sikola kwako kara mwana wamasiye, porisana jire kufuna. Mwana yu muleleni mwamtendele, chomwe akusowa mchikondi. It is time for Bible knowledge. Time for what? Bible knowledge. We are going to learn about creation. Everybody Yes, creation. Creation is what created by God. We have man-made and we have God creation. Now, I want some of you to tell me some of the creation that you know. Some of the creation that you know. Yes, Emily? Water. Water. Very good. Water is a creation. Another one? Another one? Yes. Dancing. Dancing. Is dancing a creation? No. It's not a creation. Yes. Soil. Soil is a creation. Very correct. Soil is what? Is a creation. Look here. Look here. What's wrong? Nothing. But what are you thinking? I'm sorry, madam. Where are you going? Emily, Madam. What's wrong with your friend? Madam, I don't know. You don't know? I'm coming. Now face on the ufulu Musa de bangeji bongwe Niudindo. Lukia, you're crying. Please, Lukia, can you stop crying and tell me what has happened? Why are you doing this to yourself? Nakama yangali moyo. Look here, I want you to take me as a friend, okay? Take me as a friend and just tell me exactly why are you doing this to yourself? Amalume yanga, ndima yanga ngono. Akundikakamiza kuti ndisiye school ndikwatiwe. What? Usiye? No. Are you sure of what you're saying? Yes, madam. I'm sure. Please, stop crying. I want you to stop crying. That will not happen. No, look here, listen to me. That can't happen. You have very bright future. That will not happen. Okay? No. No, it's okay, it's okay. Please, just wipe up your tears. Wipe your tears and let's go back to studies so that we may continue with the learning. All right? Basi, let's go back to class. And promise me that you won't cry again. Okay? Stand up. Let's go back to class. Amabungwe muloelele magolo mutenge mbali potetsa mchitidwe wankhanza komanso kutitetezela. Atata. Yes. Nkhani imene ndikumva kunja ndiyoona. Iwe wamva nkhani yotani? Yoti ndikufuna mukwatire Luki. Imene isakukhuze. Atati, Luki uja ndineyo ndi masaizi amodzi. Mundiuze kuti Luki abwere pandiziza panga amayi ineyo pamene kumukuona kuti pali bwino. Tita, ndanena kuti imene isakukhuze. Sumamva? Shut your mouth. Shut up. Get out. I said get out. Okay, Daddy. Chimene chifukwa chimene munathamangisira amayi pakhomo pano? How dare you talk to me like that? How dare you? Are you crazy? Are you mad? Atati, mwandimenya? And I will slap you again if you continue this bad behavior of yours. Okay, Atati. Bwana zimene zicherepo mwe atati. Zikangopitirira atati zimene ndipeze njira yothana nazo. Agogo, mwana wanga. Moti inunso mupanga nawo sapoti zoti ine ndikwatire? Mwana wanga, ine sindikupanga nawo. Koma ndi chifukwa chani? Ndi chifukwa chani andikakamize ine kuti ndikwatiwe? Iweyo usalole zimenezo. Taona, uli pa sukulu, ndiwe mwana wang'ono. Koma ndikuona ngati mayi anga anapanga mistake yayikulu kundisiya ine ndili wang'ono. Mwana wanga, zitaye zimenezo. Banja sakakamiza, uli ndi ufulu kukana. Ukundimva? Lukiya, usadandaula nazo zisiye zimenezo. I've called you to this school, Eroli, podziwa kuti inuyo ndi makolo a Lukiya. I've got a small issue imene mafuna ndifunse nawo. Ndamva kuti mufuna kuti mwana uyu mukwatiritse. Ndizoona? Ndizoona. Koma pamene mumaganiza bwinobwino potengera msinkhu wa mwanayo. Plus mwanayu is one of my best students here at this school. Aphunzitsi akeyo ndi mboni. Ahead. Potengera chikhalidwe chathu. Mwana akangotha msinkhu amafunika akwatidwe. Ndipo palibe vuto lina lililonse limene tikuona pamenepo. Wakula kwatiwe. We really respect your culture. Sitikukana iyayi. Komano dziko linonso lili ndi constitution imene imakaniza ana kuti akwatidwe nthawi isanakwane. Ndiye chifukwa chake chakuti takuyitanani kuti at least tikupase ngoni malangizo pa nkhani imeneyi. Hey, ahead. Musadumbe nyuma. Luke amene kunena si mwana wanu ayi, ndi mwana wathu. Ndenga tapanga chisankho yoti akwatiwe, amene kukwatiwa amene sakwatiwa sesu. Monga ndanenera, athu anali malangizo chabe. Koma ineyo ngati mwapanga chiganizo chokuti mwana wanu akwatidwe, mutakupanga koma sadly kwa ife. Ife ngati tapanga fundo yoti Lukiya akwatiwe, akwatiwa basi. Palibe samene angalese. Ndipo soyamba kwa ine lokodwaza, mkwati wa Lukiya azakhale iwowa. Mudzabwere mkwati wa Lukiya. Mwamva? Mudzabwere. Zona. Chikuza ndishana. Zimenezo ndi zimene machitaniya. Kuti nese nthawi basi patira kumazaluza zokupusa ngati zimene. Ine mwana ngati nkhani zenizeni. Skulu ndi phindu, skulu. Down elene. Zopusa mwana wathu timukwanisa kumene. Mchemo chezipita. Akwatiwa. You see, Fanny, the communities that you work with in England. You want to be arrested for that? Yeah, you will be arrested, surely. So, what do we do next? I will see what I will do concerning this issue. I will follow it up. Okay. But meanwhile, go and attend to your class. And on your way, please call Mr. Banda for me. All right. Okay, sir. You're welcome. Thank you. Mwana manyazi. Simu za mwana. Uchoka makomo. Uba uze zeni. Wangopanga kwaji andi achumbe iwe sochoka pakhoba. Kwati kumene kwati uchoka makomo kano. Wava uchoke. Unofusa. Niyo uliya. Chimwana chopangisa manyazi. Kaya. Chitsimu za mwana. Tekela uchimbuze kwanuko. Mutseko chimbuze chimwise wava. Chukuzani jani leo. Chukuzani ja. Makolo mutenge mbali, pothetsa mchitidwe wankhanza. Iwe warani palibe nanga bwanji uende yotsimphina choncho. Ndinagwa posewera. Unagwa posewera? Tabwa ndone. Ndi tabwa ndone. Tabwa ndone. Tabwako. Kodi mai, mwanayi ndi wanu? Ee ndi wanga. Okay, mulole naloweke nyumba mwapume. Oh. Eya. Tapita kaye nyumbayo. Je mwana. Mwanayu wachidwa chipongwe choka ku sukulu. Umboni wake ndi uwu. Chani? Ndithu wachitidwa chipongwe mwanayi. Zona abambo amene angapange zimenezi? Ndi zimene zachitika. Chilipo apapa, ife titenge mwana tithamangane kuchipatala. Ayi, mwana wa ine sangampangetu zimenezozo. Inetu ndipitatu umene koko. Akandiziwanso kuti abambo amenewo. Ayi, akufunika iye athandizike, ndeti mtenge tipite kuchipatala, kenako tizilowa ku polisi. Look here. Can you tell me what has happened? Andimenya ife munayitana ku ofesi uzafunsa nkhani ija. What? Is that the reason he has beaten you like this? Yes. Koma madam, chonde musazafunsenso za nkhani imeneyi. Okay. I will not ask. This is very serious case. Madam, mundibwerekako buku lija? Yeah, I'll give it to you. But I want to take you some photos. Chithunzi? Don't worry, I have a reason for it. Okay. Can you turn like this way? Thank you. Let me get you the book. Yeah, madam. Yes. Can you send the photos, please? Let me see. All right, I'm sharing them right now. Tendo kuti nkhani imene ikuchitikira mkomiti yothino within our community. Yeah. Zikuchitika mkomiti momuna, endiso mwana ndi wa community yathu imene. Endiso amene ndamvera ndimonena kuti mwana yuso ndi wamasiye. Mwina zikuchitika chifukwa choti ndi wamasiye. Ndiye kuti. Some people, they don't have mercy with other people's children. Yeah. Zomakakamiza mwana kuti akwatidwe ali wamng'ono zidakachitikabe even kuti munthu wakula wafika pa msinga woti atha kukwatidwa. Can you be forced to get married if ngati usakufuna? Olo malamulo aboma, even ife amabungwe, ngati kuli chinthu chimene tikudana nacho nkumuleketsa mwana kuti apite ku banja akadachepa. 18 years below, it's bad. This is serious case. Yeah. You know many people, mostly they take advantage of orphan, especially a girl. They don't see any need for the child, for a girl child to go to school. They don't know that a girl child has a right to be educated, and also she has a right to get married or not. It's not by force. Anthu amene amapanga zimenezi ndi adyera, amene sadziwa kufunikira kwa tsogolo la munthu omwe wa munthu. Chifukwa chikhalidwe chathu ndi maganizidwe athu akuwononga tsogolo la Malawi. Ndipo ndikumva chisoni kuposera ndi msonkhano wa dera lino kuzungulira anthu onse kuti mwana amene ali zaka 18 kupita m'munsi asapite m'banja, apite ku sukulu. Zimenezi ndikulakwa, and I want to assure you kuti nkhani iyi tikuyitengera patali ngati ifeyo organization. Zofunika zichitikire. Ndithu ahead mfuna ndikupange confirm. Madam, let's work hard. Let's work together. Are you Mr. Daniel? Yes, indeed. You are Daniel? Yes. Yes, sir. Usaope. Abambo aje ndawa? Ndawa? Sister? Yes. Mwana kumagwesa mambone na mimi munaona hapo. Muda utipasira tuone. Mbone nao. Ndi medical report. Ndimene. Komanso ndili ndi video clip imene ndinajambula pa tsikulo. Undimvetsere, ndisadzamve kuti wauza wina aliyense. Ndikulumbira ine keteketeketeka. Udzandidziwa kuti ndine ndani. Wandimva? Wandimva? Ndikadzangomva ndidzapha banja losera kwanu. Ndidzambira chibambo chako chija, mayi wako ndidzachita kucheka mapesi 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 ndikumadya nyama yake. Ndimapha anthu ine. Iwe apo ndangokubvera chisoni chabe. Tifaenda kusiya. Wandimva? Akakakufunsa china chilichonse ukangoti unagwa. Wandimva? Usadzerekese dala kushusha mkwiyo wanga. No, sit down. Under control. Under control. Tana kama nani? Sasa. Anakula mwana. Chani? Anakula mwana. Iwe mfamuse. Unakula mwana mfamuse chani? Unafanya chani? Unafanya nani? Wanachumba amenewo, the chief of Kanama, big oma big bwanji pwanga mwasololatu bomba bomba kungochotsa babu lowalalo bomba tikukamba za Lukiya. Big man natsazo simunditulukira. Mapwanga iwe. Big madziwa mudzonsewo Kanama yense kuyambira Kanama 1 2 ngati pali mkazi owala ndi Lukiya uchayo. Iwo madziwa kale kuti ine maluwa aliwonse dwa lililonse mmodzi muno ndi la ineyo. Big mwana uchayo ndi wokukhalani mungomuonetsetsa amene amaonekera muja even mayendedwe ayi safunikira aziyenda nti anatonera kuti tosasamba tonunkha khwema mudzimo. Afunikira anthu ngati inuyo mumadziwa ana ngati amene aja amafunika kuti azipita kwa ndalama. You see? Koma big man mwana wanu neru nde ndapya big man maluzi. Iwe imeneyo ngani? Komano ndifuna iweyo ukhale maso anga kwa Lukiya. Uzimu unetsetsa Lukiya uja kuti aliyense amene akumuyandikira nyamata uzindiuza. Big man imeneyo ni ntchito big timapanga kale zimenezo. Big ife sitifuna Lukiya uja azingoyenda ndi ana basi awamba mmudzimu. Mmadziwa Lukiya uja weti akamati ali ndi tsogolo ndinuyo. Si anthu ena amanena zoti education is the key to success chan amene uja akamati success yake ndinuyo. Nati mizi iniyo ndikiwa ndani wa Lukiya uja. Iwetu mphwanga ndi wanzeru kwambiri chifukwa chake ndimakukonda. Big man inuyo ndi munthu wamkulu. Very good. The king of Kanama. Very good. Iwo usadandaule. Ntchito tigwira. Okay. Utenge imeneyo uona zochita. Big man chimenecho ndi chiyambi. Big zambiri zikubwera. Inuyo ndi akulu and king of Kanama palibenso ngani ndakuuzayo. Chonde maso ako pa Lukiya. Ahead yako Kanama primary school amakamboza nkhani ya mtsikana uyu Lukiya. Lukiya maonekedwa nkhanza ndiye amene amakhala nawo kunkakamiza kuti alowe mbanja ndi munthu wa zaka 45. Chifukwa choti Lukiya amakana mpaka anayamba kumumenya kumvulaza kwambiri monga mmene wavulazidwira chinthu chake ndili mukhoza kuona ndiyembere kumene kwena amazagula. Izi ndi nkhanza. Nkhanza osakhala bwino zoyipa kwambiri. Mtsikana kumpweteka chonchi? Taona mtsikana. Koma ndi ampwetekatu. Amene akuyenera osasekera akuyenera kumangitsidwa chifukwa ndi nkhanza izizi kuti anthu ena amene andikhedwe ngati watengerepo phunziro. Taona mmene ampwetekera. Ash, Taona amene ampwerekera mtsikanayo. Up to this extent, this is very bad. Look. Ndemwati zimene zikuchitika mmodzi mwa akanama momwemo. Zikuchitika ndithu mmodzi momwe mwa akanama. Ngati mukukumbuka nkhani ya atsikana atatu aja ndiponso mmodzi muli momwemo. Tikaphatiza ndi nkhani iyi zikusonyeza kuti mmodzi mmene mwa akanama muli chimpwirikiti cha mchitidwe ngati umenewo. Koma nkhani imeneyi panopa tayiyendetsa mpaka tinayo kumapeto. Azibamba atatu aja akufufuzidwa pamene atsikana aja abweranso ku sukulu. Ndi nkhani imeneyi tiyamba kuyitsatira liti chifukwa zikuoneka kuti mtsikana ameneyi ali pa mavuto akulu ndipo afunika kupulumutsidwa mwachangu. Ya kuneneza nkhani imeneyi panopa tayamba kuyitsata, takayisiya kale ku polisi. Antinata ine muyiphulatu chaka chaka chinchino kuyiphula? Ah, anti musakhangale simudziwa chimene ndikutanthauza. Sindikudziwa kumene. Chilungamo inu mesa achumba akuti akumangira mashoni inuyo ndi ajini achimwene anu akangoti zimene akufuna zatheka, akangoti ankwatira Lukiya inu mashoni iwe wamva kwa ndani dzulodzuloli ndipo dzanadzanali amafotokoza pansika aliyense wachita kumva zimene amanena. Wile kumolisiya sipa zimene ndingabwere pano basi masakunamiza. Ayi inuyotu mugona mansion. Hey. Komatu kumagayirana. Inu tadikirani kaye. Aya tigayireni koma nanunso lwino mavula ngati mwana chifukwa chake. Timakunyadirani kumakhawa kunyadirani mix ludziwa zoti achumbe ni big man sangangokusiyansiyani. Kuziwa kale mpongozi wanga saphwekesaro. Ine pano gwira apa pini. Agwira apa. Anti ine ndathokoza ziko ndipo ithamange kayi ndikafike kunsika. Okay. Ndipo ndikangokumana ndi ajumbewo ndiawuzanso. Anti nara amene ine pano ine pongozi weniweni wa ajumbe, pongozi wa ajumbe tikumana. Wile ha. Hey. Ha? Hey. Mulamu. Mulamu. Koma ndiye mwasangalala. Mwasangalaladi. Ali mbona aziziwika. Tabwera ukhale. Ndikhale? Bwera ndikuuze. Takhala. Ajumbetu. Oh. Zikungomveka mphekesa kuti afuna timangire mashoni. Nyumba yanga chiphakasa changachi. Choke chimene chichi. Iwo samunako amangira chimashoni. Tangoganiza mulamu. Zabwino ziponso pamenepo? Nyumba? Nyumba. Ndina anthu opanda nzeru. Zafika pamenepo? Inde. Zafika pamenepo? Nzeru mulibe. Nonse pa mtundu panu ndinu zitsiru. Chifukwa mudakhala kuti muli ndi nzeru simukadakatulitsa kamwana kakang'ono ngati kamene kaja kwa chijamakanda ngati chimene chija. Ndikumva bwinobwino koma ndibe nzeru. Inde. Pamene mpongozi wanga akubwera kuzandimangira mmashoni ndiye ndikusangana nayo zikanuza ndibe nzeru. Anthu omvetsa chisoni. Nayiwala paja ndiwana nyoni. Moti zimenezo ndi zinthu zoti mukhoza kusekelera. Ngati kulukonda ndalama muyaluka. Usewera kuti ndiwe mtengo pamudzi pano unachita kubwera kuchoka kwanuko unazizolera na nyoni umene kwako mtengo wangati. Koma tinakhala mtengwa muyaluka. Choka pa. Mani, chasomuna ntenga kuramweni. Kwaye mayi. Ali bwinotu. Ali bo eti. Koma ta. Ndiyakazi. Mayo jaya jako. Ye, domziza. Mayo jairu eti kumauza anthu kuti andipange makava. Ndiye semba foni bwanji. Inali kuchaja amweni. What? Wokumandi draini. Kwanga. Tamandi yangana wokumandi draini. Komano iwe vula kondi chanu kwenikweni. Umphawi kapena uhule chabe. Tamandiyankha. Anopusaja ndamene inu zona azimana. Eh? Ifeyo banja. Ona banja lingwa darasa. Ayi sisipanga ziwezo. Ndili kwa iwe. Ndikukupatsa oni pazopusa za kukupangazo. Dadula kosi nene lwape. Ukangopitiriza zechamba za kukupangazo. Anyamalanga azathana naye. Tiye choka. Tiye Ndanangari fe kunganza zosiyana siyana na feso tilindi ufulu amapumzilo na feso tilindi ufulu musade pange jibongwe ni udindo wa aliyense kutetezela. Mungandule uli ndikhale basi. Nafenso tilindi ufulu musade pange jibongwe. Anti, bwanji wodi ndimali ndikuwuzeni kuti ndavomekeza basi ndikwatirane ndi ajumbe. Basi ndavomekeza ndikwatirane ndi ajumbe. Uli serious koma? Eya, ndi serious. My daughter, you are so beautiful, eh? Ndiwe kazi okukongola. Tangu zona mmene kuonekera. Tangu ziyang'ana. Ndiwe tsika lokukongola kwambiri. Ndipo kukongola kwakoko. Sunene kukwatula ndi amuna umangofunkha mbatata m'mudzi muno. Tsiru za amuna zili m'mudzi muno. Ayi, wamva? Ajumbe ali ndi china chilichonse chimene mkazi angafune pa iwo. Wamva? Ajumbe akakusamala. China chilichonse azipanga, wamva? Hey! School ilibe phindu mwana wanga. Ndipo wina sizakunamiza zokhuza school. School mulibe phindu. Tangoganiza. Ajumbe aja. Waona mmene amaonekera? Sanapite ku school olo wani samudziwa amene aja. Sanaphunzire koma ali ndi china chilichonse chimene amene akukhala nacho munthu pa dziko lapansi. Chisanzo chinaso ndi malemu mayi ako. Malemu mayi ako anaphunzira 1 mpaka 4. Koma palibe chilichonse chimene anapanga. Kumangotuwa mudzi muno, kumangotuwa tonsefe mwene osowa yasopo lweneni sopo. You fresh amene kudziwa itu kusowa koma munthu akuti anaphunzira. Ndiye tangoganiza. Ukalimbikire school muli phindu. Ndiye usazapusisike zokhuza school. Wandiva? Yeah. Iwe wene ajumbe aja. Ndipo ajumbe akakusamala. Ajumbe akapanga china chilichonse kukusangalatsa kuti ukhale mkazi wosangalala. Wandiva? Ndikatenga foni nyumba mundayimbire tipange za madongosolo. Tasekerera. Tasekerera. Smile. Hey, walanga ndimokonda wava? Ndimokonda. Tiwe, imwati. Imwe mwana wanga. Ndimokonda wava? Osadandaula. Ndikubwera wava? Tenga foni. Lukiya, waloleranji kukwatira? Ndibe chisankho ago. Iwe ndithu ayiwala nthawi yomwe maloto ako? Zimenezo zibe ntchito pakadali pano. Komanso mmene mwanenera kale ndi maloto amenewo. Lukiya, usakhale ngati chisiru. Uyenera kuwutsatira mtima wako. Ndisiyeni agogo. Amene ndi maganizo omwe ine ndapanga kuti ndikhale ndi mtendere wa mu mtima. Koma da pansi ndi ankhanza apo. Bwanji umunthu wa Lukiya? Lukiya wa babayi kafana kajatu ati kafuna kakuti anenda ajumbe. Aa, koma iye waganiza bwanji? Komatu ndikuona ngati akwawo kwa Lukiya ndi amene akupangisa. Ndesa kumganizira za tsogolo lake. Mwana uja oti kumakulaso ineyo? Ada, kwambiritu. Chimene ndikuona nchakuti akwawo aja kuphera kondrama kwambiri. Ndipo timwina ndi chisankho cha akwawo ife tizingoona be basi. Basi. Tione kuti zitha motani. Azonadi. Alright, basi ndipaika ipa 10. Okay. Mountain. Again? Mountain. Good. Apa? Amamas. No, we don't say amamas. It's animal. Say animals. Animal. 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 Good. Tell me the meaning of mountain in Kichewa. Pili. Wow. Animal in Kichewa. Nyama. Good girl. Mwah. Congrats, my dear. Ndiyo wanzeru kwambiri umadziwa? Ndichofunika uzilimbikira school. Wandimvesesa? Chabwino amayi. Munthu wina aliyense nanga lufuna udzakhale munthu wolozeka chimafunikira ndikya school. Ndipo ukadzakula usadzalole upangiri wina uliwonse wokupangisa kuti udzasiye cha focus yako izikhala pacha pa school. Iwe mnyengo mwene ndulusayi ukadasiya kulira. Nangu zori ndizobwebwera limene ungoyenera kuvomereza chifukwa ndi mmene zikuyenera kukhalira. Efe ndivomereze moto uneya zori ndikuyenera kuvomereza. Sinizoifanya mwana nisira mahanga ndili wang'ono adakhala kuli mayi anga ali moyo. Zonsezi izi sibwezi zikuchitika zimene zikuchitika fali mayi anga ali moyo. Sikulekwa kukhala mwana wamasiye ulisana jide kufuna inu mlele niye mwamtendele chomwe akusowa mchikondi. Ndilosangalala kwambiri mudzi muno mwakanama. Enafe titengerepo chitsanzo chifukwa cha ukwati wopambana ngati umenewu. Ukwati umene sunaonekenso iyayi, mmene tabwerera munyinji woteremu tisangalale limodzi. Tilipo pamene manyadira ali tilipo ndipo ngofuna kuone. Timanyadira. Tangobwerani ndili matasitani tokuyati choti ati efe timakunyadirani kuti nyadu ndi ndalama zimene mwakoza zija. Nthungululu azimayi, nthungululu azimayi, nthungululu azimayi. Zili bwino, zili bwino. Nanga bwanji mukhanga tisizikukoma. Tizerana tonse muli pano amene mwabwera kudzachitira umboni zoti Lukia wakwatira. Umboni umenewo ndi wabodza. Umboni umene mutenge pano ndi wakuti achuve amangidwa. Ndipo izi zimachitsanzo kwa azibambo onse amene akumaketsera dovu ana achitsikana. Akapezeka kuchitira mchitidwe umenewu amangitsidwa. Komanso mafumu onse adyera maderamu amene amakhala bize kulandira ziphuphu ndi kumalola tiukwati timene zili zilichika amene wakachira kundende. Ifeyo mabungwe ndi udindo wathu kuleleza tsogolo la mwana wamtsikana umene mukumuona Lukia ndi mwana wati wachichepere wazizidwa sukulu ndikulangizidwa kulowa m'banja zimene sizili zoyenera. Ifeyo tigwiritsa ntchito malamulo munthu aliyense amene akupezeka kuchita zimenezi akuyenera zoti amangitsidwe ndithu. Nkhani yomwe yangotipeza kumene apolisi mdera la mfumu yayikulu T/A Kanama athetsa mwambo wa ukwati omwe mtsikana yomwe akudziwika kuti ndi Lukia adasiyisidwa sukulu ndi kukakamizidwa kulowa m'banja. Apolisiwa amanganso nyakwawa ya derali, ankhoswe ndi ena onse amene akuganiziridwa kuti adatenga mbali pokakamiza ukwatiwu. Ndipo boma mogwirizana ndi amabungwe atsimikiza kunena kuti afikira madera onse ozungulira mdziko muno kumene kukuchitika mchitidwe ngati umenewu pofuna kuwumba tsogolo labwino la mwana wa msungwana, kuteteza ufulu wake, kuthetsa nkhanza, maukwati a ana ang'onoang'ono. Ndi kubwezeretsa ku sukulu ana omwe adasiyira sukulu panjira. Kwa nthawi yayitali mdera la mfumu tiye Kanama wakhala ukuveka mchitidwe okwatiwitsa ana akadali achichepere. After Lukia's wedding cancellation, Lukia went back to school. Lukia went far with her education. Years later, Lukia became an activist and began to fight for the rights of women and young girls. To this date, now, Lukia is working under Ministry of Gender and Home-Based Violence. Fenso tili ndi ufulu musatipange chipongwe ndi udindo wa aliyense kutetezela nafe. Nthawi zambiri timamva nkhani zokhuza nkhanza zimene amayi amakumana nawo, komanso tiyamikire kumwamba kuti ngakhalenso azibambo akhawo madandaula kuti akumanaso ndi nkhanza. Nchifukwa chake munomu mundiona muno timalimbikitsa kuti atsikana amalize maphunziro awo, komanso timabwezeretsa atsikana kuchokera ku banja kubwerera ku sukulu kuti akamaliza maphunziro awo azakhala ndi chisankho choyenera, chosatinso kuti mwina azana kuti iye anandikakamiza kundikwatira kapena iye ayi anangondigwiririra kapena ayi. Ndikuti atsikana amene akamaliza maphunziro awo azakhala amayi abwino, komanso muchokera mu mayi wamenewa azaphunzitsa mwana wina aliyense ochokera m'nyumba mmenemo, komanso azakhala mayi opanga chiganizo choyenera kuti afuna kukhala ndi ana angati amene angatithandizirenso kuchitukuko cha dziko kumbali ya population, komanso azakhala chosankha kuti kodi afuna akhale achite date mwamuna uti amene angasangalale nawo nthawi zonse. Sazafulumiranso ngoti kungokumana kumene tete kakalowe banja. Nthawi zambiri atsikana amaona ngati kuti akapatsidwa mimba ndi mwamuna ndikuti mwamuna uja akhala ndi chothekera chilichonse kukwatira atsikanayo. Ayi, tikupemphera atsikana maphunziro ndofunikira, musathamangire kubanja. Inunso mukafika tithandizireninso kwa atsikana ana anu asathamangire mbanja asanga amalize maphunziro awo, akamalizanso maphunziro akhale ndi banja la ndondomeko, osati longolowana kumatenga ana mapeto ake zimakhala zimene tikumana usiku lalero kuti ine nanga mwana ndiyang'anira ndani, ine anandisiya ukwati andiberekera mwana. Malangizo anga kwa atsikana, ukwati siukutha. Analipo kuti amene anakwatirana akina Eva ndi Adamu anamwalira onsewo, koma ukwati ulipobe mpaka na pano. Analipo akina Sara ndi Abrahamu onsewo anakwatirana anamwalira, koma ukwati ulipo pano. Ukwati siukufa, tizifa ndife, koma ukwati ulipo mpaka na kalekale. Mukathamangira ukwati ngati ukutha, mapeto ake timakalowa m'mavuto amene timakumenyedwa tsiku lililonse, amene timangonedwa mwano tsiku lililonse, amene timalepheranso ngakhale ndikukhala ndi ndalama yogula machezo omwe. Palinso mwina azimayi ena ni mapulogalamu ambiri opanga azimayi kuti akhale ndi anthu omapanga mabizinesi ozidalira pa iwo okha. Mukapata ndalama musampasenso mbambo kuti apangire bizinesi, pangani nokha bizinesi. Ndalama imene mutapeze inu ikhale ndi ntchito yotumiza mwana wanu ku sukulu kuti aphunzire. Ndimangofuna kuti nditero nthawi ino kuti amene akusina khutu ndi nasi ifeyo ngati kuntuna amene timaona kusasiyana pakati pa mayi ndi abambo. Takhala tikuona mavuto amene azimayi akhala kumana nawo, zimene atsikana akhala kumana nawo. Pali anzathu ambiri mabungwe komanso boma likuthandizira atsikana kuti aphunzire. Mwayi wanu ndi uno, ife mwamene tinalibe. Tili mapulogalamu ama cash transfer amene tikuthandizira anthu osowa kulipira school fees, kukhala kulipira makope ndi kugula zina zoyenera akalandira ndalamayo. Tili mabungwe ambiri amene akulipira school fees. Tili ndi boma limene likulipira ngakhale kuma tertiary education imene imati student loan. Atsikana malizani maphunziro. Wina akabwera kukugwirirani kaneneni ku polisi amangidwe. Ngakhale atakhala kuti ndi bambo wanu kandi anko wanu kandi cousin yanu sangakuopsa, olo atakuopseza kuti ndikupha akunama. Palibe wina amene anganauluka ndikupha kapena ukalula ufa ayi. Koma zikachitika zotero kwa inu tiyeni mukaulule. Tipemphenso makolo amene mmakhala ndi mkhalidwe oyipa ogwirira ana opereka mimba kwa ana ang'onoang'ono kuwalepheretsa tsogolo lawo, mkhalidwe umene tiyeni uthe. Ngati Malawi sitikuchita bwino nchifukwa cha inu azibambo kapenanso chifukwa cha inu makolo ena amene mmakonda kugona ana adakali ang'ono kuwapasa mimba, mapeto ake amakhala kuti anaja alibe chilichonse chimene angathe kuchita chifukwa ndi ang'ono. Molomo kuti akulu akhala opanga ziganizo mwa iwo okha zimene mukuwalepheretsa. Ndeti ndi malamulo, wina aliyense ogwirira mwana azimangidwa kupita ku ndende moyo wake wonse. Mwina mmawa ndinu ngati simusintha mkhalidwe woyipa ngati umenewo.